Gole ḽitswu ḽo kungulutshela dzaṱa musanda wa Masingo, ḽa ri u ṱangula fhaḽa Mphephu Ramabulana, lushaka lwa sala lwo akhamala. Iwe lufu, naa luvholela lwau lu ngafhi? Nangoho muri muhulu wo wa. Ndi madekwana, ri a vha ṱanganedza kha mbekanyamushumo ya zwa maramani. Kha ri vhe roṱhe, nṋe nga dzina ndi pfi ndi Vhuyafhi Maṱhoḓe. Vho Mavhungu David Mphephu vhe vha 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 tshi ḓivhea vhukuma sa Vho Japan vho tsiruwa fhano shangoni vhe na miṅwaha ya fumalo sumbe nga murahu ha biso ḽa tshifhinga tshilapfu. Vhavenḓa Vho Mphephu Ramabulana vha vha mudzulatshidulo wa khoro ya vhuhosi ha Mphephu Ramabulana. Vho ita na u vha muhali wa kale wa mmbi ya shangohaya ḽa kale ḽa Venḓa khathihi na mmbi ya vhupileli ha lushaka ya Afrika Tshipembe. Kha dzi vhege dzo fhelaho fhaḽa Dzanani, ho ḓo vha na mushumo muhulu wa tswiṱo ya Vho Japan he mushumo uyo wa farwa nga nḓila ya tshiswole. Kha ri lavhelese muvhigo washu wo dzudzanyiwaho nga Lutendo Bobodi muyani u khou ḓa na Ndanganeni Mudau. Vhavenḓa Vho Mavhungu David Mphephu Ramabulana vho elelwa sa muthu we a vha e na vhuṱali nahone we a vha e na nḓivho yo dziaho ya mvelele. Vha muṱa vha ri vho vhe si murangaphanḓa wa vhuṱali fhedzi, vha ri vho vha vhe muraḓo wa ndeme kha muṱa na lushaka. Mukalaha ndi muṅwe wa vhathu vhe vha ṅwalela ngei kha muphuresidennde vha tshi ṅwalela kha muphuresidennde vha tshi khou ri mafhungo a vhuhosi ha vhavenḓa kha vhu swika hune eh, ha tandululiwa ha kona u itiwa heiḽa khomishini no pfhi ndi ya ntlapo nga murahu ha heiḽa khomishini ya ntlapo dziṅwe dzi outcome dzi findings dza hone ndi dza uri vhuhosi vhuhulwane ha vhavenḓa vhu ha ramabulana ndi hezwi zwine ra ḓiwana ri fhano zwa zwino. Ṅwana wavho Ene o vha ṱalusa sa muthu wa lufuno we a vha e na u pfela vhuṱungu. Vha vha muthu ane a funa vhana vhavho, vha muthu ane a funa muṱa wavho. Naho vho vha vhe muthu wa vha tshi bva a tshi yo shuma a tshi shumela lushaka a sa koni u wanala hayani tshifhinga tshine vha wana vha natsho vho vha vha tshi ḓa ra dzula fhasi ra ra imba ra takala sa muṱa. Zwino na dzimbilu dza vho riṋe dzi khou vhavha. Vho Mphephu vho dovha hafhu vha ṱaluswa sa muthu we a vha e na tshanḓa tsha u ṱanganya vharangaphanḓa vha sialala. Hey, avho muthu vho shuma nga maanḓa ndi vhone vhe vha tou ita uri masingo vha ṱangane vha pfane vha vhe tshithu tshithihi a zwi khou ri fara zwavhuḓi na luthihi ri khou pfa ro dzhakea zwihulusa. Vhavenḓa vho Japan sa zwe vha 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 tshi vhidziswa zwone vho vhuya vha shuma sa muraḓo wa mmbi ya vhupileli ha ḽa Venḓa. Ndi nga ṅwaha wa gidiḓaṱahe fumalo mbili 1982 he vha shuma kha ofisi ya zwa vhusevhi ha mmbi u vhuya u swika vha tshi notha. Vhathu vhe vha vha tshi shuma navho vha ri vho vha vhe swole ḽi re na ndayo nahone ḽi tshi tevhedza milayo. Vha mushumo wavhuḓi nga maanḓa vha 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 strong vhone vhane ngori ungari vha tshi vho ri fhira nga vho 30 13 to 15 years vha very much strong ende vha tshi amba vha tshi kona u amba vha tshi pfesesea na vha no khou ri trainer vha tshi vha pfesesa nga maanḓa. Vho Japani vho vha vhe muṅwe wa ṱhanzi dza ndeme kha khanedzano ya vhuhosi ha Vhavenḓa ine ya khou bvela phanḓa khothe. Mathina fhano nḓuni dza khasho madekwana ano ri na muambeli wa muṱa wa Mphephu Ramabulana ndi Vho Ntsieni Ramabulana ndi mukololo ndi madekwana ri khou vha ṱanganedza ṱhamusi muthu anga tama u ḓivha uri um Vho Japhani ndi nnyi dzina ḽa Vho Japhani zwavhuḓi vhuḓi ḽi bva gai ḽo ḓisani Eh, ndi madekwana eh, dzina ḽa Vho Japhani vha tshi ri ṱalutshedza vha ri vho ḽi fhiwa nga muṋe wavho zwino kana mukala vha vho ḽi pfa gai eh, Vho Jojo Mbulaeni Zwino vha vhona uri ḽi tou fanela Vho Dzhapani ngori Vho Dzhapani vha vha muthu vhane vha tshimbila badi na mukalaha. Zwino vha mbo ḓi vhuya vha ri iwe u bva ṋamusi iwe u pfhi Japan. Zwino hezwo zwithu zwa vha takadza nga maanḓa zwo ri vhone vha pfhi vho Japan. Zwino na musi vha tshi zwi amba vha tshi zwi khavhisa vha vhathuni vha tshi ri thi tou pfhi Japan ndi tou pfhi Japan. Vho vha muthu wa miswaswo badi vho Japan, ndi vhathu ndi muthu ane ra riṋe ro rali sa lushaka ri khou pfha ro xelelwa badi. Nga nnḓa ha uri ndi muthu wa miswaswo, tshihulwane tshine vha nga tou ri Vho Japani vho vha vha tshone muṱani wa Ramabulana Mphephu vhe vha vha zwe vha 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 zwone kha lushaka lwa Vhavenḓa nga nnḓani ha muṱani ndi zwifhio? Vho Rala Vho Japana vho ḓo ambara mabutsu o vha khotsi a vhoriṋe. Vho Japani vha vhone mukalaha vho salaho vhane vha vhori ndi vhone vhane vha vha khou ri gudisa maitele a Tshivenḓa, maitele a Mphephu Ramabulana. Zwino riṋe ri khou tou pfa sa musi ro ṱutshelwa nga khotsi. Havhaḽa muthu kha riṋe vha vha tshi tou vha khotsi ashu. Na hanengei huṅwe hoṱhe kha mahosi vha vha tshi swika hanefhaḽa vha tshi vha vha tshi khou tandulula mafhungo ane a vha khou itea, vha vha tshi vha vha khou zwi ita sa khotsi. Zwino riṋe ri khou pfa uri ro xelelwa nga mukalaha nga khotsi ashu. Hafha nnḓa vhathu vha amba uri Vho Dzhapane ndi muthu we a vha a tshi konḓisa, ndi muthu we a vha a sa sokou dzinginyisiwa nga zwithu. Ndi zwone na? Ndi zwine vha vha ḓivhisa zwone na muṱani ha Mphephu Ramabulana? Ee, havhaḽa mukalaha vha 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 muthu ane a vha uri vha vha sokou dzinginea ngo to ralo. Vha vha muthu ane a vha uri nga maanḓa maanḓa hezwi vha tshi khou ri laya vha vha tshi vha vha tshi khou ri ṱalutshedza uri nḓila ine ra vha ri khou tshimbila ngayo ndi heyi. Zwino ndi hezwi zwine vhaṅwe vhathu vhanzhi vha vha tshi vhona nga ṱhamusi ndi muthu ane a vha uri vha a konḓa nyana mara vha vha si tou konḓa ngo to ralo, vha tshi tou vhori vha ṱoḓa zwithu zwi tshi tshimbila nga nḓila ine vha ḓivha zwa uri i fanela u itiwa ngayo. Sa musi zwe ndo amba hafhaḽa ndi tshi ri ndi muthu we a aluwesa badi na muṋe wawe Vho Ḓiwa Tshimbulaeni vho vho fara tshikale hetshiḽa tsha Tshivenḓa, zwino vha vha tshi ṱoḓa zwithu zwi tshi tshimbila nga yeneiḽa nḓila. Zwi amba uri nga iṅwe nḓila nnḓa muthu ane a nga vha a khou sokou vha vhona a kule khavho Hu nga vha na u sa vha pfesesa zwavhuḓi na u sa vha ḓivha khwine u fhirisa muthu ane a nga vha ṱhamusi o vha a tshi vha navho, a tshi ḓi, a tshi, a tshi ḓi fhedza tshifhinga navho. Ee, nṋe ra vhe ro rali ra ri tshi zwi ḓivha zwa uri hune mukalaha vha vha hone hu vha hu fhethu hune vha khou seiwa. Havhaḽa mukalaha vha vha tshi ri vha tshi dzhena fhethu vha sokou tou thoma ngo sokou dzhena kha fhungo ḽi no konḓa. Vha vha tshi thoma vha ita uri vhathu vha pfhe vho dzudza zwavhuḓi vha songo tou tshuwa lune nṋe ra ri tshi vha ḓivha sa muthu ane vha vho ri ndi muthu wa miswaswo, ndi muthu wa u sea. Na musi vha tshi vha vha tshi khou ri vhudza zwa uri zwithu zwi fanela u tshimbila nga nḓila ifhio, vha vha tshi vha vho khou zwi ita nga nḓila yavhuḓi yo tou vha khotsi. Zwino a vha ngo tou vha muthu wa tou pfhi vha tou vha serious vha tou vha muthu ane wa ofhisa, hai vha vha muthu wo ḓisetshela havhaḽa mukalaha. Hu ḓi tou vha uri kha mafhungo ori zwithu zwa Tshivenḓa zwi fanela u tshimbilisa hani, zwithu zwa mphepo zwa muṱani zwi fanela u tou tshimbilisa hani, vha vha tshi nyaga uri no in fact vha vha jealous badi nga culture ya Tshivenḓa. Ndi zwone zwithu zwa zwi tshi itisa zwa uri vha tshi vhona vhathu vha sokou tshimbisa zwithu nga nḓila yone ndi hone he vha vha tshi vhona zwa uri vho dinalea. Mara fhedzi sa khotsi nṋe ro vha vhona sa muthu ane a vha uri ro dzula tsini navho vha vha tshi khou sea vha tshi ri hevhedza hanefhaḽa hu tshi khou itea vha tshi sokou ri a ni sendeli hafha ṅwana mukomana wanga vha ri vhudza zwiḽa wana ri tshi khou tou sea. Ee, nga nḓila yeneyo. Eh, kha vha ḽi fare ngo ralo. Kha vha ri thome ri gidimele maragani, ri ḓo vhuya ri tshi bvela phanḓa na fhungo ḽashu hune ra khou sedza Vho Dzhapani Mphephu Ramabulana. Bono ḽanga ndi ḽa uri naho arali si ḓi ṱuwelavho havha vha vhana vha vhakomana vhanga vhene vha vha eh, dzithovhela kha vha farane unity strength zwezwo musi zwi tshi luga kana ndi a ṱuwa vho ndi ya vho khotsi anga zwo right mara ndi khou tama uri half ndi venḓa half ndi yone ya khotsi khulu hafha hayi huṅwe ndi hanefhano ndi yone dzana malofha iyi ndi dzanani fhano khuhu dza hone u lila mavhone Vha khou ri vhona ri khou fhelela uri nṋe Mudzimu o mmbetshela mini ene muṋe u a ḓivha. Ri khou tou fhura vha ṱanganedza ri khou bvela phanḓa. Vho vha pfa vha tshi khou amba ndi muthu we a vha a tshi sumbedza a tshi amba zwithu zwi mbiluni nga maanḓa. Ndi khou tama u ḓivha uri muṱani zwi sala zwo tou imisa hani nga tshino tshifhinga. Ndi nnyi ane a khou sala o fara vhuimo he vha vha vho fara Vho Dzhapani? Samusi ndo no ṱalutshedza fhaḽa uri ri khou pfa ro xelelwa, mukalaha vhone vha vha chairperson ya Royal Council, zwi amba zwori vhone murangaphanḓa hafhaḽani hayani ndi vhone vhe vha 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 hone. Mara mukalaha vha vha tshi ḓivha vha na khala vha na khaladzi dzavho, heiḽa Royal Council ya i na miraḓo i no swika 20 if I'm not mistaken. So vhakegulu vha kha ḓi vha hone Zwoṱhe zwe havhaḽa mukalaha vha vha tshi khou zwi tshimbidza vha vha khou ḓi zwi tshimbidza na dzikhaladzi dzavho. Zwino vhomakhadzi ashu vha kha ḓi vha hone hanefhaḽa, zwi ḓo dzhia miṅwedzi i no swika miraru, ri ḓo ri nga murahu ha musi miṅwedzi miraru yo no pfhuka ra kona u dovha futhi ra dzula sa muṱa ra vhona zwa uri zwino afha kha avha vhakegulu vho salaho ri dzhenisa nnyi ane a ḓo vha a murangaphanḓa. Zwezwo nga murahu ra kona u vhona zwa uri tsheo ine ra vha ri khou i dzhia ine ya ḓo vha i khou ri isa phanḓa ndi ifhio. Ndi khou tama u ḓivha uri muṱani nga tshino tshifhinga um vha khou tou bva u vha na tshiwo tshenetshi um nyimele zwa zwino muṱani yo ima nga nḓila ḓe? Zwa zwino nyimele nga nḓila ine ya vha hone ri khou tou bva fhelekedza mukala vhege yo fhelaho zwa zwino ro tou rali ri kha ḓi vha kha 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 nyimele ine ya vha uri ri kha ḓi lila zwa zwino. Fhedziha sa musi ri khou ḓi lila ri khou ḓi ṱangana hanefhaḽa ri khou ḓi vhona na zwa uri zwithu zwine zwa vha uri zwi khou funa u tshimbila kha zwi ḓi tshimbiliwa mara zwa zwino ri tshe mbilu dzashu dzi kha ḓi tou vha vhuṱunguni zwa vhukuma kuma kuma. Nga maḓuvha enea ane vha khou amba hu itiwa mini a hu itiwi mini? Ndi afhio maitele a mvelele ane vha a tevhedzela uri haya ri a ita musi ho vha na zwiwo zwo raliho kana ho vha na tshiwo tshenetshi hezwi a ri zwi iti? Ee, zwa zwino ro tou rali vha zwi ḓivha zwa uri ri khou bva u fhelekedza mukalaha nga nḓila yashu ya Mphephu Ramabulana. U bva hanefho heyo period ine ra khou ri ri khou ḓo fhedza period ya miṅwedzi miraru ri tshi kha ḓi vha mafhungo ane a vha uri ri vhathu vhane vha khou lila a hu na tshine tsha ḓo vha tshi tshi khou itea u swika zwino. Tshiṅwe na tshiṅwe tshi vha tsho sokou tou fhumula. Tshiṅwe na tshiṅwe tshi vha tsho sokou tou fhumula, ri vha ri tshi khou humbula mukalaha na zwe vha vha tshi khou ri itela. Ri ḓo kona uri nga murahu muṱa wa dovha wa vhuya, u bva hafho u tshi kona u dovha wa vhuya u tshi ṱangana ra kona u vhona zwa uri u tshi bva hafha ri kone u kona u ri kone u tshimbilisa. Sa vhone muthu we a vha o ranga phanḓa muṱa ndi khou tama u ḓivha uri vha vhona vho vhonalesana vhathuni, vhathu vho vha ḓivhesesana nga nḓila ine murangaphanḓa a fanela u ḓivhiwa ngayo, mishumo yawe, zwine a lavhelela zwone kha lushaka na zwine lushaka lwa lavhelela zwone kha murangaphanḓa. Nṋe ndi khou vhona unga havhaḽa mukalaha vho vhonala ndi a huna muvenḓa na muthihi ane a si vha ḓivhe vho Dzhapani na musi hu tshi khou rwelwa ṱari dzi thovhele hoṱhe he ra vha ruma hone havhaḽa mukalaha vho vhonala havhaḽa mukalaha vho tamba vho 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 ita mushumo muhulwane nga maanḓa that's why riṋe ri kho tou pfha uri riṋe ro xelelwa badi havhaḽa mukalaha vha tshi tonga celebrity ya vhavenḓa muṅwe na muṅwe a tshi tou ḓivha uri hu na mukalaha vho no pfhi vho Dzhapani na musi vha tshi khou bva hanefha kha dzi T_V vhaṅwe vha vha sa ḓivhi na dzina ḽavho vha tshi sokou ḓivha uri hu na muṅwe mukalaha vho no pfhi vho Dzhapani zwo uri vha pfhi vho Mavhungu David vha vha sa zwi ḓivhi muṅwe na muṅwe a tshi ḓivha zwa uri hai ri na vho khotsimunene vho Dzhapani vhavenḓa vha vhavenḓa vhoṱhe. Aiwa kha vha ḽi fare ngo ralo. Kha vha ri ri ye maragani ri ḓo vhuya ri tshi fhedzisa ino mbekanyamushumo yashu ya zwa maramani ri khou vhuya zwino. Zwino ho vha na muṅwe muthu ane u ya nga nḓivho o to vhala bugu muthu a si uri zwi to vha mvelo ya hawe u pfhi Miss Weeks o vha a tshi khou fha vhuṱanzi ro to mu ṱalela hafhaḽani nga thelevishini a tshi khou fha vhuṱanzi a kule mashango ḓavha u khe a tshi amba a ri vhathu vhane ri nga si ḓitike ngavho nga nḓivho na tshenzhemo ya maitele a vhathu ndi vhathu vhane vha vha uri vha na zwine vha khou ṱoḓa uri zwi bvelele hanefho vhuhosini, zwine vha khou ṱoḓa uri vha zwi tikedze zwi bve vha zwi bveledze kana vha na murero une vha khou ṱoḓa u tikedza. Ndi vhone vhathu vhane ri nga si ḓitike ngavho. A ndi bugu heyo. Just a book. Vho no vhuya vha pfana kha muṅwe musanda vhukatini hanefha ha misanda yo fhambananaho ya Vhavenḓa. Uri hu na iṅwe khosi ya mufumakadzi yo malaho munna wa dzekiso? A thi athu zwi pfa. I have never heard of such. Ri khou dovha ra vha ṱanganedza zwino ro dzhena kha luṱa lwa u vhina ino mbekanyamushumo. Vho Ramabulana, um, um, ṱhamusi mushumo wa wa vhavenḓa sa ḽisole, vho shuma sa ḽisole kha uḽa muvhuso wa shango ya ḽa kale ḽa Venḓa khathihi na kha muvhuso muswa wa zwino kha mmbi ya lushaka ya vhupileli. Vha vhona unga um, u vha havho ḽisole zwo zwo vha fhaṱa u vha muthu um, we a vha nga nḓila ye vha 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 ngayo ri tshi vha ḓivha vha tshi ambisa zwone na kufhindulele kwavho. Ee, ndi khou vhona nga na zwone zwo tamba phathi khulwane badi sa musi vha tshi vho muvhona sa ndi, ndi, mukala vha vha muthu wa passion. Zwino u ḽisole, ḽisole ḽi a u funḓedza uri u vhe muthu wa order nga maanḓa so zwi a u funḓedza na discipline na passion. So ndi khou vhona unga hafhaḽani ra ri khou vhona discipline na passion ya mukalaha zwi amba zwori hezwo zwithu zwoṱhe zwo tou bva vhusoleni. U ḽisole wa ḓivha zwa uri u fanela u vuwa nga tshifhinga ḓe, u fanela u ḽa nga tshifhinga ḓe, u fanela u ita mini nga tshifhinga ḓe. Zwa dovha zwa vha funḓedza futhi uri vha dovhe vha vhe muthu ane vha vhori vha kwamea badi nga mafhungo a a mvelelo ya Tshivenḓa. Ee, so ndi khou pfha unga na zwone zwo bva haningei. Ro vhona mbulungoni yavho i mbulungo ine vho vhulungwa nga nḓila ya tshisole. A si muthu muṅwe na muṅwe ane a ṋewa khuliso yo ralaho. Ndi nga tama u ḓivha uri sa muṱa vha a ḓivha uri ndi ngani ho vha na mbulungo yeneiḽa ya tshisole. Ee, hafhaḽani dzi dzhenerala dza masole vho amba uri havha mukalaha vho tamba phathi ya important nga maanḓa. Vho vha muthu we a fhedza miṅwaha minzhi badi vha membara yavho u bva haningei kha muvhuso wa kale vha vha dzhena kha muvhuso muswa, wa vha muthu wane vha vhori vho tamba leadership role nga ngomu hanefhaḽa. Ndi hezwo zwe vha pfha uri vha fanela u vha ṱhonifha ngo vha itela official military funeral ngo to ralo. Zwino hafhaḽani ro vhona uri na vhone vho ḓa vha ri ṱhonifha sa muṱa, ri khou pfha ri khou takala badi nga nḓila ye vha zwi itisa ngayo. Sa muṱa ndi zwifhio zwine vha nga ri vha khou sala vho zwi fara zwe Vhavenḓa vha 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 zwone, zwithu zwine vha vha nga ri ri nga tama u zwi isa phanḓa, u tama u zwi bveledza kana zwithu zwine vha nga vha ṱhamusi Vhavenḓa vho sia zwi songo fhelela zwi kha ḓi vha nḓilani, zwine vhone vho salaho vha khou amba uri sa muṱa ri nga tama u vhona zwi tshi khou ya phanḓa kana ri nga tama u sala ro fara hezwi? Tshithu tsha u tou thoma nga maanḓa ndi u funa mvelelo ya Tshivenḓa, ndi zwithu zwe vha vha passionate badi ngazwo. Zwa vhuvhili futhi vho dovha vha ri funḓedza uri riṋe vha Mphephu Ramabulana leadership role ine ra fanela u i tamba i vhuṱhogwa ngo tou hani. Vha dovha muthu futhi vhe vha ṱalutshedza uri hafha vhuhosi, vhuhosi kha vhu vhe zwithu zwine ra zwi dzhia sa zwithu zwine tsha vha uri tshi vhuṱhogwa. Vhuḓifari hashu nga maanḓa, vha vha muthu vhane vha amba nga maanḓa uri vheiwe ni fanela u ḓifara nga nḓila ine na shango ḽi tshi khou zwi vhona ḽa kona u vhona zwa uri muvenḓa wa vhukuma u fanela u ḓifara nga nḓila ifhio. So ri tshi zwi amba nga tshikhuwa vha vha khou amba uri ri fanela u ḓifara nga nḓila ine ya vha uri it is exemplary khavho. Zwa zwi vha vhona zwa tshi khou konadzea na zwenezwo vha vha tshi khou ḓi ri ṱalutshedza uri riṋe a ri ita ngo to ralo. Zwino kha lushaka lwone lune nnḓa vha vhona nga vhavenḓa zwa vhukuma vha khou kona na u ḓifara nga nḓila ine mukala kana vhavenḓa vha khou ḓi tama u vhona zwo to ralo. Ndi khou sokou pfesesa uri hu kha ḓi vha fhaḽa na fhaḽa hune ra khou funa u ḓi u tshintsha hone, mara nṋe ndi khou vhona unga vhavenḓa role ine ra khou i tamba a ri ambe zwino ro rali president wa South Africa ndi muvenḓa ende a ri tou vha vhanzhi vhanzhi, zwi amba zwori hu na zwiṅwe zwithu zwine ra khou zwi ita zwine zwa vha uri zwi a ri ita uri zwi vhe special nyana kha riṋe. Ro amba nga zwine vha nga ri vha khou tama u zwi vhona ṱhamusi u zwi bveledza, ṱhamusi nga tou pfufhifhadza nga sekende dza furaru, ndi dzifhio khaedu dzine vha nga ri vhavenḓa vho dzi sia? Khaedu dze vhavenḓa vho dzi sia ndi ya uri riṋe a ri vhe na mitambo ya mvelelo yo humbula vhuvenḓa hashu, a ri dzhie vhuvenḓa hashu sa tshithu tshine tsha vha uri ndi tshithu tshine tsha vha vhuṱhogwa. Ra sedza hangei ha Zulu hu ḓivha na dzi re dance hu na zwiṅwe zwithu, a hu tou vha na tshiṅwe tshithu tshine tsha nga tou ri vhavenḓa vhoṱhe ri khuzuwe roṱhe ri humele Venḓa ri yo ri yo ita. Zwino ndi tshiṅwe ndi iṅwe khaedu ye vha ye vha sia na riṋe, so riṋe ro salaho ri fanela u maker sure uri hezwiḽa zwithu zwi a kona u bvelela. Vho Ntsini Ramabulana, ndi ri ndi muambeli wa muṱa wa Mphephu kana wa vhuhosi ha Venḓa. Nṋe ndi, ndi muambeleli wa muṱa wa Mphephu Ramabulana, haningei hune vhuhosi ha Vhavenḓa hu hone. Aiwa, ndo livhuwa vhukuma. Mathina ndi eneo a ṋamusi. Ndi a kholwa zwa zwino vha vho pfesesa khwine uri na Vhavenḓa vho Dzhapani ndi vho nnyi nahone vho shela zwingafhani kha lushaka lwa Vhavenḓa. Ino mbekanyamushumo na dziṅwe vha kona u dzi wana kha siaṱari ḽashu ḽa SABC Mafhungo ḽa YouTube khathihi na kha app yashu ya SABC Plus. Mathina arali vhone hu na ṅwene hu na maṅwe ane vha tama ri tshi dzhena khao, kha vha ri lume nḓevhe, zwidodombedzwa zwashu ngezwo henefho. A ḓo vha madekwana avhuḓi. Yo wa.